Abakolosayi ibice 4 umurongo wa 2. Bibiliya iravuze ngo mukomeze gusenga muba maso mushima. Amen. Turagushimiye Yesu ko ugira neza, turaguhimbaje ko ineza yawe tarondoreka, turagushima kurindwa nawe yataja kuba wewe uyu munsi wa none ntabwo tuba turaha, ariko kubw'umugambi wawe mwiza tubaye hano. Bana natwe muri aya materaniro, bicaye hasi bumve bakingura amatwi, natwe dushobozwe nawe data. Himbazwa kuzumva no kubikora mu izina rya Yesu. Amen. Nitwa Maneza, tuye Nairobi, nsengera muri New Hope Christian Church. Ndi umugabo wubatse, mfite umudamu umwe ko baza bavuga n'abana 7. Turashima rero kubwo kuturarika ngo tubane namwe hano muri iki gitaramo. Cyane cyane turabishimira Tungane, niwe twari kumwe mu giterane bari baturaritsemo hariya haruguru, atubwira ko uyu munsi mugira igitaramo, adusaba ko tuza kubana, ariko turizera kuko atobikora wenyine, hari abandi bafatikanyije, ndetse harimo n'abashumba babasha kubemerera kugira ngo nubwo ari abakristo b'iri torero kugira ngo babashe gukora iki gitaramo hano. Mana yo mwijuru baheze umugisha abashumba bagize iri torero, turabishimiye kubabona kandi twishimiye ko mwatwakiriye. Mwami Yesu w'Isiraheli abaheze umugisha. Tuvuge amen. Baradukoresheje cyane hariya haruguru, twari tumaze igihe turwaye, ariko Imana iza kudukiza, tuguma gukora dufite imbaraga zike z'umubiri, ariko hamwe n'Imana birakunda. Tuzamura ibiganza tugire gutyo twese. Haleluya. Ko ndaza no gukuramo kano gakoti mukanya. Abe namwe ko ndabona mwambaye amashati. Naje ndakambura. Nimwe bambere guterana bakereje. Kubera ko muterana mukereje, musohoke mutinze. Sibyo ba? Taza kuvuga ngo ubwo twateranye saa 12 usamuye kera muri taje. Mwikaze mworohe tu. Sasa tunigice. Izo sinki. Bamushitwa. Iyo hari umushitsi. Narimo numva no kuri narushe cyane, ariko narimo ngira ngo ndaza kuruhuka, ariko biranga bizakunda kubera ko twatinze gushika. Nigihe dushikiye tuguma kuganira, ngiraga ngo ndaciye nko kuruhuka tujana n'uwacu, twama tuganira iminota yose tuhava tujana. Hallelujah. Asifiwe Yesu. Si, petola, predazela kasi. Hallelujah! Hallelujah!
twatsindishijwe no kwizera ngo dufite amahoro ku Mana, ngo kubwo umwami wacu Yesu Kristo wadushikirije ngo ubu buntu dushikamyemwo ngo kubwo kwizera, ngo kugira ngo tuzabone uburyo bwo gushima Imana. Aravuga ngo sibyo byonyine, ngo ahubwo tuza twishimira no mu makuba yacu, kuko tuzi neza ko ngo amakuba yacu ngo aza dutera kwihanganira ibitugerageza, kandi muri ko kwihanganira ngo ibitugerageza ngo hazahavamwo ngo abafite ibyiringiro. Impamvu yabyo niki? Ngo nuko urukundo rw'Imana ngo rwasabye ngo rukaba rwinshi mu mitima yacu. Tuvuga ngo amen. Haleluya. Haguruka mama, haguruka nkubwira ijambo rimwe. Ewewe yampesomeho mama, tubonaga ko twagendanye uri umuntu mwiza. Kano kero ko nari mfite sawa, nawe nushake ujane ruri aroni. Noneho turatarana, nimwitabe mvuge ngo amen. Haleluya. Iragucyama niwe wenyine apana mwebe, apana iragucyama amaboko yombi. Nta muntu uzi gusoma neza wizi Icyongereza n'Igifaransa cy'inshuri hano, ni wowe. Ngwino sanga uriya mama hari. Aya ni amahoro. Gira gucyama mwereke mu biganza byawe. Ngahe mbwira uko handitse. Subiragayo nti wize. Ariko kofi. Seni kofi ari. Nani bagiwa kazina kawe. Yambuwa. Noneho ndagira ngo tuze kubana tunezerwe, mugume hahandi mwari muri. Harico mbakwaje hari jamu. Yes, hallelujah. Ntayo taka ko sinkuzi no you know which pastor wa hano nawe we responsible y'kanisa aho simuzi. Hari ingorane pastor anakim so bari ntanakim sava iyo ntarame woninde wonije noneho nahagarara nk'imbere y'iteraniro kagira nk'ikintu kimwe mbonye gishobora kuba gifitiye jamu ni ambutiyaje gifite nkambutiyaje imbere y'umuntu, umuntu agowe kandi atabizi. Nkabona umuntu azarwanywa, nkabona umuntu bamutera, nkabona amapepo bataye nko ku muntu kugira ngo azomugirire nabi. Inza mbumba Bibiliya kabanza gukora ico kintu mpawe n'Imana, narangiza kugikora kabona banzu kareke gato kare aracyari ngakare. Noneho paga bona dukwiriye gutabara uno mubyeyi. Tugutabare mama cyangwa tukureke ko ndabona usa naho utabikeneye icyara. Niko azavuga tugutabare mama. Asante rwose uratabawe kweri kwa Mungu. Zala la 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 dribble de forme. Ndetse habe ni side ndayizamwe ubunyine. Karibu cyane. Ubunyine. Side ndayizamwe. Silo sema amen. Hariteto. Hale. Kakosima. Bankuchuranga. Maotika. Semble de va.
mushaganye ibiganza ishanikine tokitala opa subi subi ahimbazwa Yesu kina top udukunda ibihe byose tambukana mama tambukana dutere haleluya ariko tugize oyaje imutunga ibiganza mwese mwese uko mungana mutunga ibiganza dutere haleluya indagaza mbabwira ijambo rikurikiraho haleluya hashimwe Yesu watsinze satani n'abadayimoni izina rya Yesu izina rya Yesu iriya shakoshi yawe irimo ibuye irimo ibuye niryo tugiye gukuraho mureke banza ureke ireke kwanza munyamo subira hariya waruri mwitonde that is my time ko murashaje mworohe mworohe tworoshe mworohe nuzisoma iriya bage yawe mama kurumva ko mpavuga irimo ibuye baguteze abadayimoni tumbaze ngo ninde abantu baguteze n'ingabo zo kwa satani zikurwanya ku manywa na nijoro nibo bashize ibuye uzugendana muri ya shakoshi yawe iyo uhindura n'iyindi barashobora kuri transfera bikaja mu yindi ariko hashimwe Imana y'Isiraheli igira imbaraga iyo mukubita Imana amashi tasiti nukuri harimo akabu ibuye hakika ririmo genda noneho ukuremo ibintu byawe byose birimo ubisire hariya ubisige hariya cyangwa ubiheze uriya mu mama abigufasha hanyuma uzane ishakoshi yonyine salati kila kota de zamuka basine eta bashino mikoro uratera za harya 20 urazishobora arazishobora mundebera kana
Na osi la pasi. ninde ufite iwembe iwembe Nesi. Mwenga kirasi ndangotes. Ndende wainda soke. Nda wembinde. Kasimo. Mabindi salombe pakila. Kila kota de sala faria. David zane saloka. Merodeza no etambe. Mwamba kirombe pasi la ova. Shangwi na kironge sina. Keto stala rama. Tawe tande la pasi. Ngangu nango nine. Mwenga kipo. Shaoni garidi. Shawi na kinande. Prede le verme. Karia safe. Kekos. Shiteteko. Pao ni nasta. Mwenga. Sikigori. Ndabwari gishimbi. Nebuye. Wabonye ko ari neza. Sawa. Atere harero. Reba. Hetot. Imweze dutere hariyo yifashe. Kugira ngo ntibagasubire kumuhaha. Nene kero. Turatera hano no muri gahunda zawe z'ubuzima bwawe bwose. Imana y'Isiraheli ihimbazwe. Amen. Gwino hano. Engwe. Harakisha. Hagarara iruhande rwa Kofi. Azagendana kandi bayivuba cyane bitari kera. Bagiye bahinduranya. Hariho imitwe ibiri y'ishenete. Aho. Kamwe akanda. Ari kamwe donke nakani kararisha nkuko. Hano hakaba umutwe umwe. Hano hari umutwe umwe. Nano hakaba umwe. Barabazinga gutyo. Bakazinga gutyo bahuza ino mitwe. Aho. Nukuru kw'Imana turirukana. Habari za mbingu. Hakika. Tako muzoba na mwene wanyu. Amen. Iraho mu rweto. Kwinyo. Vua kiatu. Hakirati na so. Keza bene keza. Kila opre pas. Mwambi la corde sa fe la corde. Nefarit. Kila gani talaba. Pasila. Pande sole lokara. Deus. Osina fa. Kengire de sofre de bo. Makite de variação. Puta daimo. Uai. Pepas. Nengo cariasilo de va.
nimutunge ibiganza hano dutere haleluya, hanyuma bene data bicare dukomeze gahunda. Semeni amen. Haleluya. Haracyari kare cyane cyane. Nimuvuga ngo amen. Amen. Kwanza mwebwe kubera ko mwateze ni muhaguruke mwese. Muhaguruke. Abarazwe. Ngo nabagize gutaye. Abarazwe iby'ubwami bw'Imana. None ko baricara gute? Ko murabona turi apana mwebwe muhagaze. Ibintu mufite. Ndi bari abasore. Ngo sabarazwe. None ni mundebe. Simwe yararazwe nawe. Nimuvuga ngo amen. Haleluya. Erega nimwe mwari mwasigaye mwicaye. Nasite. Siza ngunda kubona umuntu w'umusore wicaye abandi bahaye batabarwa. Twarangiza bakazavuga ngo natwe ngo se natwe ngo mufite terme ya terme bari mu kuvuga mu itondo. Ya terme ngo mudukubitiremo. Tugukubitiremo wicaye. Iyo wikubitiremo wenyine. Dufite amaboko atatu zo dufite abiri natwe sabe. Kubitirane mwana baheze umugisha. Amen. Ta ubaya urimo ni kwiwacu bazabavuga. Hakuna ubaya. Amashimwe kwa Yesu. Musubire mu myanya yanyu. Tangenesi la hote. Kandi Imana ibagirire neza cyane. Imana batabara. Haguruka pastor. Haguruka. Haguruka twumve Imana. Nimuvuge ngo haleluya. Haleluya. Nimushaka mwiyicarire. Nta rubanza byaheze. Zari haleluya zo kugira ngo dufatanye umurimo w'ubwami bwanyu. Tuvuge amen. Haleluya. Tena amen. Haleluya. Shangilia. Yesu amefufuka. Yu karibu sasa kurudi. Chukue sote. Shangilia. Yesu amefufuka. Yu karibu sasa kurudi. Atuchukue sote. Hallelujah. Haleluya. Kandi kiba kiba mafi Pop!
ndetse n'ukuri kw'Imana aujourd'hui muramenya none ni ntabwo ari niyinga ikuwa kane none ni na kane nakabayumbe n'umuriro ko muragira se ngo mukeneye ngo dukore ibyo mushaka oya sico cyatuzanye oya ubu nyine twotega tugataha kandi icyo nzico bamwe muzotaha mutatubonye nako tuzotaha habe na yambugucya nubwo turi kumwe habe na yambugucya bucya habe na yambugucya titwaje gukora ibyo mukeneye niyo mpamvu rimwe bamwe bizasa naho bibaguye nkako bagasana baguye nko mu kantu ngo ariko noneho ngo ntawomenya ngo ibyo bari barimo wobimenya gute tuvuge ngo amen ubu nyine atasiyo mfite amakari muza amakari ye kubabwira umuntu waroze pasiteri umvaga sasa ndamuvuga habe nubwo abapasiteri bohaguruka bose pasiteri uri umwira wanje ndamuvuga aba bose bagende bamwumvishije bamutangaze mumenye amakuru kuko hari umugabo cyangwa umugore waroze Ninda muri mwebwe utambaye urukweto cyangwa yabayezanye silipa ku bushake ariko revera hano yambaye sandare kubera impamvu z'iki z'ubugwayi ikibazo cyo kuvuga none bihorere ngo tugende tunagisha mama pastor ndamukorera igitangaza hano kuga kine past ni jerevera wa kane mutuze kumva amazina mutuze mwumve no na poste no yiwe n'udusirino twatundi bazaba rekera mukecu byavuzwe muri rowasi zabaye kera representative zaba kamere neza ntibashike sinaje gukina hano tawe ntahamu wiwe sinjya mu nzu y'undi muntu ndakubita ibongo shiraho mikoro kibe mafu shuhuhu umva baravuze ngo uzivuze ngo amafaranga yose uheke baragenda sorry shiraho mikoro barakuramutse nkuko kuramukije ngo barangize kuramutse batumye umuntu ngo akuramutse bamaze gukora inama ngo ntuze uca hirya simbizi ko ndavuga ibyo data hayambwiye nimugira gutya aya nimugira gutya ngo kwikanisa ngo bazorohe baguherereze hirya yawe ngo uzorohure ngo umugaro ucike mukuru bace umuntu umukuguru nimurangiza ngo titumuvuze mwaramenyereye shuhuhuhu reka dutere kuko satani atsinzwe apana kuko bari bagambiriye gutyo kuko satani agize gute itsinzwe Bwana asifiwe sana wa muntu yitwa ngo ni ko nindo havuga ngaho nindo hangorera n'undo nani banonge haba bakwatura ijambo kabinyabo muceceke ntarwo nyo dwadutera hano uhayivuga aho ngaho natambuka ko rigaho pita mbele alafu fanye hii gahunda akona mwenyewe gwino ko rino gahunda di kwa kanisa unakuja kucheza kwa kanisa la Mungu uzamuza kongorera no guseka utuntu tudafite 12 wikanisa umuntu azaseka rimwe bukeya akama yigaru kugira ngo ntibitera urusako naho iyo bibaye nimba muhamuduheze kuduhuzenza nimba nuguhezeza hajya guhuzenza ko muraduhuzenza se kugira ngo tutabivuga responsible I respect you my reverend so yeah reverend
Ya ni reverend. Tururu tu tu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ngo barangiza baragenda bazana ingufuri. Iki? Igufuri. Baravuga ngo kubarifunze ngo bafunze. Muntegere na. Muntegere na. Bite bya. Umeze neza. Nawe ni sawa. Ariko ndabageraho. kabisa Batandukanye ingufuri n'urufunguzo. Utegere. Baravuga ngo kubatandukanyije ingufuri n'urufunguzo ngo bizo kuko none se igafungurwa niki? acho Eda yari ntiboja gucura n'urundi ngo barufunguze kubera kuko batarebeye kuri nyina. Yego. Ngo bamare kubitandukanya. Baravuga ngo nuko ngo batandukanyije pasiteri no Mureke gusama muzangura ibiganza. Tasite do. Hala. Hallelujah. Nuko Bombe kiranga. uzokira ubasange nabandi bazabazaza. Nasize telefone hari aba. Ariko umuntu uzamaye telefonesha ubusa. Nuko nkoresheje saa mumpe telefone. Ta telefone hoye. Wamushu. Dore ngi. Bagera basimu. Ngo muraho mushumba. mugereye Ngo mumeze mute. Ngo natwe twaraho. Ngo ariko se ngo mugereye ngo bababwiye gute. Ngo ntakugaruka. Ngo ntaki. Indyarya. Gitwaza apostle yaravuze ngo mwumvishe kantu apostle yavuze. Yego. Yaravuze ngo hari abantu bamwe ngo bazavuga ngo jewe ngo muri iyi side muri uru ruhande ngo nta kibazo ngo jewe tugirana nabo. Ngo no muri abandi muri uru ruhande ngo naho nta kibazo ngo habe na kimwe tugirana. Aravuga ngo urindyarya imwihe kandi gushimisha abantu bose. tukazubesha abantu ngo we hano ni sawa ngo naha ni sawa. Abantu bose ngo bamererwe neza. Urindyarya. Gute. Ni gutanga muri iyi side mugasubira mukaba muri iyi. Uruwite. Ngo twebwe nta kibazo ngo ngirana naba ngo naba nta kibazo ngo tugira. le desheme None ni gute utagira ni gute utagirana ikibazo n'abarozi? Ni gute utagirana ikibazo n'abasambanyi? Wowe uri muri bo sava. Uri mu mukunga mu bayumbe sava. Urindyarya. Mwambie ni Mungu. Matendo yako yatisha. Matendo yako yatisha. Musi zomenya kuririmba. Uwo mugabo yitwa nabantu kabangahe ndavuga amazina. Urantegereye. Amen. ko ndakumva Uwa mbere yitwa ngo ni Gito. gito Umwe yitwa Gito. Ni Gito. Mageze ngo muri tirangwa amazina yabo muri tirangwa. Uwa kabiri ni Ntawe. awe Ni Ntawe kabisa. Yani iryo zina rya kabiri rya gatatu. Ni Nyamushijya nini. namujijanye Ni Nyamushijya nini. Mureke dusenge dushizeho umwete. Nitumara amabwirira ijambo rivuga ngo musenge mube maso. Ukandi muza muhora mugira gute. Ngo mushima. Ndahora mushima. Shukuruni Mungu. Nuko ndasoje mwakira ijambo ry'Imana. Amen. Ngiye guheza umuyobozi wa gahunda mikoro. Uyu munsi ntabwo tugomba kuza ngo tubebere muze muzi imbere ya Satani n'ibibazo dufite muhamuseka gute. Mutaje murakaye mudafite umujinya wa Satani hariya ku muryango. Hano takoye tugira turacanga mukungana sente. Ariko hariya kuri gate ku muryango hariya nibibazo. Muzana amakari mubangamire Satani muyirakari. qui n'est pas passer Aussi là-bas. je lèverai des témoins les banginas
tampe etostiki Shangwe teledantri. kirande samo. Trampride netale gand. Bombe beki la fa. Jemere otele kan. hagarara mu izina rya Yesu. Hagarara. Huta vuba. Vuba. Reka nyine uretse nakubujije. Oya reka kera waretse papa. Reka tukore gahunda nziza. Tukore gahunda ya revera. Nusa numva ko urusheho gato ube nkuwicara. Ube nkuwicara kuko tugiye kwiruka tugere hariya tugaruke. Ugumaho. Urahagarara. ahagarara Sawa fakuza oya shika bibiri naruha ntacyo. ntararuha Yizane mashi. nyabuna nareke kwicara Nimva urusheho gatoya wiki. ntararuha Agagisa ola. Bombe masila. No turagenda gutya. Ni reservoir. Muhumure. Bana kugongana bango bamwe bacanga habanga. Nimumara ngo mukubitane imitwe bamwe baracana. Abanda. ariko bahumuye Abandi hari yamwigize nk'intebe hino gatoya. niho nce Niho uca hari. Nanje. Sawa. Nitumara muhure n'abaci yatubisikanye dusubire guca hagucya gucana. Wino naho tujane wa. Tuhambira ikirato. Aho. Inakuri. Oya mwizi. Hasila. Oya ntimwicara se. Nagize hanini. Niyatoye. Nuko gatakundi kera babikoze. Niyatoye cyane. Atoya cyane. Kirike. Murekere uko mwasakuje. Nakayira gatoya gusa abantu bacamwo. Kubera inzira nyinshi bagiye bacamwo n'imigambi mibi ya Satani. Turashimira uriya muzeyi watwakiriye igihe twavuye iriya ruguru aduha amazi turoga aratugaburira turarya yemwe nazagira ngo ni nko kubunana ni nko kubunana niho baza bazana bene ibyo bintu yatugaburiye twitaho tunaniwe turushe mushiki wacu ari nguye hahagaze naringize ngo wicare yewe kogo waruhuye n'ibintu bitoroshe waje kwicara se si bavuze ngo turazana twahuriye yamadukunda natwe turamukunda abandi bazanye biwabo basigara yaravuga ngo tutaenda pamoja kwa ajili ya neno la Mungu. amen Nimukubitira Imana amashi. Wewe turazire. Ese yagiye ugira ifaranga? Ugira ifaranga. Ugira ifaranga. Azugira. None ubayeho. ni nabi nyine Uri umupangayi. Uri apangayi bubaho cyane ese nguri apostle ugira ifaranga. Ziri zafite. Faranga zike bagendanye. None zana hano. Amenela arisha peti. Wowe turaziranye cyane. Uriyo Mungu ataba peti. Nta rubanza rurimo. Ni mu rukundo rwa Yesu Kristo. Ziri mu modoka. Genda uzizane. Rukanke uzane. Ufite imodoka none ngo utafaranga ugira sha. Ako abahungu bino ni ibitangaza. Beza kuri ayo mazi hano ma. Reka gucuranga sha. Yusu umwanya wo gucuranga. Koko. Kaso yahe. Kitan hawe. sibima Magin tampre legal. Finne pride de telegarde. Nikin otte. Passe. Nude etre. Jime etoksti. No offre. Visada costa. Ma ogni. Ta apas. No ode. Nelle cre. Shil. gizi hano za bibiri papa Namubajije ngo sara zitanze. ifasi inyuma stekere Timisa. Kane faranga nyinshi. Baguteza urufaranga ndarushamburiye wiwe. amen Singawuzanye nyinshi. Afite imodoka. Kwanza niho uzoza ujana aho ngiye.
Amen. Sasa ngwino hano Nyagakobwa. umukobwa yaje kubabwira yari nibyo murafashwa Cyane uri Mungu arabapeti. mwafashwe arabapeti Mungu. Arabapeti. ngwino hano ngusabire umugisha uzobona ifaranga dabo apanitse pana 10 pana 20 pana miliyoni pana miliyoni 6 pana miliyoni 10 Yoni jana magana. uzobe Muri yariti. imbere y'iteraniro nubona bitabaye uzovuga ngo maneza sinza senga Imana hamwe na apostle ni apostle waje Ni Munyamahoro. mu evangelist. nubona evangeliste nanje ndiwe nubona Imana itagukubiye birenze uko mbivuze hamwe n'uyu mugabo simwe mutanze faranga nande we Na mwene data. nawe data ngwino mupokeza akazi Kabisa. akazi nyakazi bana bino kakazi ko gushakisha kakaraka Kisonde kugira ngo apa. gende uje gukora mubwira ngo akazi uzabucara muri office abantu bagushaka Ministre. promotion bene yindi Promotion. promotion bene kandi urgence apana hano kuri yihuta cyane I'm telling you Kine top pregenite. uruzi umugabo wagutunze urutoki uzomumenyesha nuko yarwaye akubwire ngo yarwaye ndabivuze kiba ngo pastor ngo nararwaye ngo kutaje kunsura ngo se ntiwabimenye Agutunza urutoki. yagutunze niwe wagutunze urutoki ubwo nje w'Imana n'imbaraga z'Imana Mela katite past. zifite ububasha n'ubutwari Jimele de coste des byinshi alava. cyane bwo gukora Imperialement les moyens de danse. Voilà tac. Munyamahoro. iyo ushaka ko shimweru ni yawe Lendo. dushaje cyane irimo agafaranga gashaje Umushire. sabye promotion mu izina rya Yesu z'ubushobozi n'ububasha Kila kota des alava. guhezagira bene data kuzo Baraga simana sigaragara kana zigana. Duhabuye na dosiye. Imbaraga z'Imana zikomeye. Wakugende mu izina. tunyomoje imigambi ya satani Turatanze mana data bana. promotion iva mu ijuru kuma Baraga sose muna masoko imbaraga n'amadamu. z'Imana zikomeye Zitinye guhera no. amen Amen. Amen. uzomwa amazi ugeze mu nzira mama aba bagabo uzozwa mu basengere bakuba Kandi uzuga umubahamagare. Muzamuvugana. Mugirana amajadriyano. Barikiwa sana. umwami Yesu abaheze umugisha mukubitire bano bagabo amashimeshi Wenga kila. Dende kirokela. Mwambe. asome ahandi twasomye kandi mukomeze kugira gute mukomeze Gusenga. Gusenga. kandi mube Maso. nimurangiza mugira gute Muhore mushima. mwakira ijambo ry'Imana Amen. shiraho hino gahunda imwe zibiri niturangiza mwazanye menshi Cyane. ndayamwa yose nyamara Cyane. Mazarabona. Uyo Mungu arabapeti. kano gashupa ntigahenze ugakeneye amasohoke hano akagure yimwere hari icyo mbatwaye ba ni make cyane nimbaza kuranga Ni igihumbi cy'amarundi. cy'amarundi Karaduze nako. Cabiri. akuduga kuri aho igihumbi Fra. Kine tamp. iyo kija kuba nk'icy'amanyakenya $10. naheze igihumbi cy'amashiringi y'amanyakenya ngo ni ibihumbi 20 bibari ice Cyenda. na bitanu igihumbi cy'amanyakenya nahe ndafaranga mugira Tazo. nigeza kugera ku mupaka umunsi umwe w'Ubugande baje Nairobi mvunjisha bahenze mvunjisha amafaranga y'amanyakenya na rifite namangira agafuko kagiye kuzura y'amagande ndahebu ariko kagira agaciro mu gihugu cyako turanga kujya harukira ngo nitumara tugende ababishoboye tugende
dutere haleluya. Mutunge ibiganza hano kwa mushumba. Mutunge hano. Mutunge hano. Haleluya. Haleluya. Ahimbazwe Yesu. Ahimbazwe Yesu. Ahoreho. Gira imbaraga. Ugira imbaraga. Kine topure. Amen. Amen. Umunjikije se tukaja mu ifaranga. Ndacabihereye. Yari gahunda ibonetse kandi Gahunda ibonetse yihutirwa. Ifaranga. 13 irije. Yes. Kana kugashakosha kumwira hano. Sana gushakoshi kumwera. Navuba dukuremo utwo dufaranga dushaje. Kuramwe ibintu birimo byose. Zaniyo shakosha. Yewe dukoreraho buke ngo tumurinde. Koraho da. Dukoreraho papa. Wabisa noguye mukando. Urino. Niko muri danger. Gutwara ifaranga utazi kuziga. Bore uzuha dote wenyine. Tuzogura indi. Kwemwe ifaranga zo zidodeshe hari. Ni umugore we. Tubona kutanze ifaranga umugore wa gatabago. Tari haleluya. Nyina wabera. Turasubira. Cyane. Turasubira.
numvise tutaramaraho ayo mapepe. Amen. Tuyakungute neza duhakishe tuyinjize muri Tanganyika. Ese Tanganyika iziyeze uruheruze niyo yo irya zose ya Atlantique. izijana he Tanganyika Ocean Atlantique. Niho. Niwe izira jeta muri Ocean Atlantique. Okay. Neza. Ni geoga. N'amasomo arabakopera. N'amasomo yenda bapakije. Géographie. Que grâce par la Qui la costa des Alavaries? Nombre totale. Vinement la costa des Alavaries. Kanguna ote de Teleban. Turabimbaje Mwami Yesu Kristo. ku buzima bw'uyu mubyeyi Maodi gali. n'umuryango we. Sine kaste. Kukuri Imana yumva Sine gusenga. odi maya. Kukuri Imana izitaba. Maodi naze. Kandi kukuri Imana itegeka. Cyubahiro kibi cyawe mu izina rya Yesu. Amashimwe menshi kwa Yesu. Amen. Nta muntu nabwiye niwe nabwiye. Tambukana. Tambukana utere haleluya. Haleluya haleluya. Amen. Ariko Imana ni sawa. Ni arabapet. Nakosa wa Mungu wangu mchana usiku. Simwe ni ikimwantumirije. Amen. Sinogisubiza inyuma. Sinogikomeraho. Sinzangira dute ku kintu Imana imbwiye. Singira amashaka habe nakanga n'urwara. Iyi Imana imbwiye ngo manuka izama. Iyi imbwiye ngo izandeka. Iyi Imana imbwiye ngo uyu muntu afite iki kibazo. Ndakivuga ndahaye ntige ndahishidikanya. Habe nakantu kanga n'urwara. Sinzanita ku bantu ngo turi kumwe nabo kandi sinanga abantu wanga abantu abayigiriye nabi. Siko kuri? Cyane. Wanga abantu abayihemukiye abayigiriye nabi mu buzima bwiwe. Ariko Imana yibwiye ngo koraka. Kurumva mama pastor. Imana yibwiye ngo koraka kantu gato gusa. Nzana amanga ko. Nkuko tuvuze. Sino rwangira kantu gato. Kabi Imana itavuze. Iwa Imana. Kina to prikiti tistanv. Trele. Ripeti. Aralipeti. Munga rari. Atavapet. Kurakura umwivuri igicucu. Igicucu muracumva? Kivuli. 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 Agira igicucu cy'umwivuri kiza ntacyo muhamubona mwebwe. Timukiza mubona kweli. Kwani ko kuri agira igicucu cy'umwivuri para mugani wanyu. Igicucu cy'umwivuri kiza kigenda kimutwikiriye. Kagenda kimutwikiriye, akajiyaje kimutwikiriye, akagaruka kimutwikiriye, agashika mu rugo kimutwikiriye. Yajyana kigaparika nkahari. Muntegere. Amazi ndaya dutere haleluya. Iyo agiye kuryama cya gicucu kigaparika iruhande rwiwe. Mu gifaransa mwavuze ngo niki? Ombre. Mu gifaransa mu cyongereza Nimbari accordena. Cyongereza ni umbrella. Yo acu cyongereza kiwe gitandukanye n'ibyo abandi. Hagarara hano mama. Gira kandi. Nukuri ko abakirisitu. Nimuvuga ngo amen. Amen. Iki gicucu kiza kigenda kuri uyu mukobwa. Turasenye mu izina ryande. Kandi cyo kiza kimubuza amahirwe yiwe. Y'ubuzima bwiwe busanzwe pana bwo mu mwuka. Ubuzima bwiwe busanzwe agira igicucu kiza kimutwikira ku manywa bwira nijoro kigaparika iruhande rwiwe kikaryama yabyuka habe nubwo yoje muri dushe kigahagarara nka iruhande rwiwe rya kimureba gutyo yava muri dushe akajana naco akambara imyenda akagenda akajiye shaka kuja akazajana nukuvuga ngo azajana naco buri munsi waremwe n'Imana. Ahimbazwe Yesu.
Parasideba. Paodilatasi. Paosi. ngwino hano wowe ko uri ku busitani nta bakobwa bahanuzi bafashwe muregwa muregwa nguriye arafashwe muregwa ninde nguriye mama wirabura arafashwe hano muri Kadesi uze hano udafashwe nkwereke arafashwe cyane agira flash ni film urafatuka biri he yarayintijije firimbiri nabyo byose nanabje ambuka mashi wasize ifirimbi he none none ndagira ngo ukoreshe aba basista nitumara natwe abagabo n'abasore dutere muvuze ifirimbi ngire kujyana ngo pshakera pura abafite amafirimbi tangunga nabonye hano cyangwa nejo nayibonye mu gatatu nsa n'uwawe uyibona haje mu gatatu ni mu gatatu mu gatatu hari ibikoresho byose ejo ibikoresho byose muzo zavuga isa n'ivuzera vuze yeme mukunda ko Imana ibagirira neza cyane nimugirisha akajya uyu mukobwa Imana yo mu ijuru izayumva gusenga izitabara itabara uno mwana ikora ibikomeye mu buzima bwe wewe uramufata ucya mu we mufate mu hama nawe igira nka hasi kwengwa kira dedo disama mwaya mwambira kiro kisama ramzi tubura amaguru iri hasi ariko nawe utubuka kugira ngo ubone uko gufata neza aho nagufate ku maguru mufata amaguru wamuhobera amaguru yombi like that zana ukuboko kumugucisha oya hamwe n'ikanzu cyangwa igira haruguru kugira ngo mufate neza kaha haje amazi bari hano Montege ese nibiki wapfunyitsa aba nyereka uwundi mukobwa ariko nashaka ngwino ngukoreshe mushiki wa huruma na arafashwe na mushiki wa huruma genda mushiki wa huruma yaje mushiki wa huruma ngo amwizera cyane uri inoma mufate mu biganza sawa ninde wo chance Aba barazwe. chance Bano barazwe barimo abantu bafashwe benshi. Uwo sawa. Uyu ni sawa. kakabwana nakabonye kasirimbe Karafashwe n'abakayo. ndabereka gahunda dukora mpawe n'Imana turakora iyi duteye haleluya nimara batibuke hasi hariya bereka ukuntu bagira nitumara tube tumukuye icyo gicucu icyakabiri turabahora inzira ziwe zose Amen. inzira ziwe zose agenda shike kwizina rya Yesu haleluya zamukufate mutwe zagenze gute ariko tugire cyane nimuvuga ngo amen haleluya nimusubire haleluya haleluya nimusubire haleluya haleluya nimusubire haleluya haleluya amen nimutibukane Manuke hasi. tibukane nimuze namwe dutere hare namwe kuko umva dutere hare se hamwe kuko icyo gicucu cy'umwivuri kiza kigenda kimutwikira dutere hare yo gushima Imana haleluya amen Amen. icyakabiri ni icyakabiri beza kuri ayo mazi papa icyakabiri igira hano mama igira hagati
hagarara mumuzunguruke mumuzunguruke nimubushanye amaboko murebe gahunda y'Imana ikomeye egazelestorde mubushanye amaboko Qui la côte des alavariés. Appuyez-moi les moyens de Constance. Qui nous porte des affaires. Il ne quitte et hostile. nihaze undi mukobwa umwe Nelle ed ne crodi je ne fais. Kan ni titte åt stambe. Stande. Qui est ton père. Visez-moi le moindre aide. Chambrement et d'une clo de me paste nenine. Toki qui te passe. Rele danni mérite. bushanye amaboko Krille d'or tantelle d'or prêche. Nella en code. Ne a tuppe panganit. Je le rede me stine core de be. mwabonye nimvuge ngo amen Amen. tugiye gusenya aka kazitiro kwa bamwaturiyeho amapepo ngubisiwe bizahore bigize gute bizinze Business. Zinguka. bibushanyije turatera haleluya izi zitatu niturangiza kuzitera murekura Ketotasi. Kilerari la kasi. Kina mawe. Kill originatile. niturangiza dutera izindi haleluya zitatu murekura iya karindwi wowe utegere iya karindwi nimbuca hejuru aho ushaka guca wamwaca wamugenda usohoke hanze ugere hariya ku muryango wamareka iminota 2 ugaruke nukuvuga ngo inzira zawe zose zizoba zibohotse Izina rya Yesu. dayimoni bazobashize imbaraga Amen. haleluya zitatu niturangiza murekurane gutyo izo busha izindi muhite izindi zitatu Murekura. murekura Indi imwe. so 2 minutes. minuta nk'itatu hanze numara ugaruke yeme nimwite ngukora hagatoya data dukomeze muzamura ibiganza haleluya Murekura. Koraho.
genitite. Tribre genitema dega. Moses wa Yesu. Ucuranga ibuvira sha. Tegere sasa. Buvira. No wino y'ujumbura. Buvira. Nagaze mwabo. Nanga muri Nyamyanda no mwishwanda amayiza anga muri Nyamyanda niho baba. Uyu yeza kubwira. No. Yaratumaze Buvira jo. Twari tugiye mwisho. Utere hari yo gushimira kubwo uyu muvandimwe. Ngwino tugushitse mu byakunaniye. Ngwino uyu mugabo w'ishimisi tukuru. Wowe ishimisi tukuru. Bakudorongeje neza. Ariko nabwo wari wihuse. Uriya nabwo yari yihuse. Kera yari yajuriye nawe. Yesa mubona. Utere hari yo gushimira. Ureke mbabwira amakuru. Nakuri. Ndashimira Imana twari kumwe n'aba bagabo kugeza uyu munsi wenda nimba nejo nzosiba cyangwa ejo bundi sindabimenya. Kuko nogenda kare cyane mu gitondo I don't know bikomeje n'ivy'Imana. Amen. Ariko ndashima Imana yo mu ijuru ihoraho izayumva gusenga ko uru rugendutse. Amen. Komera Imana amashicana. Iyi safari imegenduka. Bari kumwe n'uyu mugabo ubona ko yabamushitse. Utere hari yo gushima Imana kuko ayo mapepo Hallelujah! Amen. Amen. Usubire mu mwanya wawe. Uzoshima Imana kuko yagutabara. Ariko ntawe uzumenya ibintu by'Imana kwe. Tageti mwe muhangane mwaso. Namubona biranditse ko Ubonane mu izina rya hari Yesu. ibintu byinshi yagaragaje byananiranye. Ariko Imana yambwiye ngo tere intambwe. Twama tugira ngo nye. Mugira gutyo. Genda uturuke hariya. Genda uturuke hariya ukanini. No hari ibisubizo by'uko ba Yesu. Iyo waruri mu kinjiro wiguze mu bitu bikomeye. Nitakwambia maneno mawili baadaye. Niko kule. Yaani hiyo safari yake. Ya. Nari mbivuze reka biceceke. Mwari mwagize ngo ubwenge burashize nama mvuga abantu mu mazina. Mama representante yari yahwereye nubwo. Atese uriya mugabo noneho ibyo atuzaniye ni ibiki. Tamuna. Ariko hari igihe kimwe kizogera. Barevera biwacu bagaza batubwira dona njala etumura. Dona njala. Revera dona njala. Yakatubwira ngo kuna wakati moja ngo Mungu ngo atafanya kazi. Ngo mareverend ngo atakuwa ni vijana watoto. Ko barevera. Bazobangana natwe. Kwa bantu b'abasore bazoba barevera bashunzwe amatoyo. Narimo mbaza pasiteri hano ahanganga uyu mugabo pari umusore mutoya bamugize umupasiteri
ariko babihanuye kuva kera doni n'abandi bato habe naho wewe nawe ngurira imbere ko gushira hamwe na murondanyi ngurire vera kwa mamba rikoro na murondanyi yambaye yindi iki bintu bitumvikana ariko imbaraga z'Imana mani imbaraga zawe zirakomeye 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 mani imbaraga zawe ay zirakomeye zirakomeye mani imbaraga zawe zirakomeye zirakomeye haleluya Amen. tera intambwe zirindwi yitonze ufite confidence udahureba hirya no hino utera intambwe imwe zibiri zitatu zine zitanu zitandatu zirindwi ufite confidence bene za zindi zitaba Ta muntu wayivuga. Ta muntu wayivuga natwe ducecetse. wavuga twese ducecetse natera intambwe ya karindwi ahagarara nahagarara dushauti haleluya Imana yarambwiye ngo nzoza ntera haleluya ubunyi singisenga cyane Imana yarambwiye ngo nuzoza ubona ugeze muri attack nuzoza ubona urugamba rwakomeye uzutera haleluya Ubutsinzi. Shambulia. ngaho Reka piano. reka dusoze dutera izindi Amen. igendere ngwino tuguwe mu mutwe di wewe kurareba inyuma gusa Wewe nyine. we kari agakobwa kuragenda gute hagarara Kereka kano gakobwa kurandeba gute kano gakobwa kuna wasichana wengine wame kridiniti tapasa nimushaka mureke dusenge Amen. niko kuri nimushaka mureke dusenge hari umugenzi We. yaje amukora mu mutwe bahe baganira Nawe aratega amukora mu mutwe bahe baganira ngo bamusutse neza. mwana Isiraheli naho uyu ntazi amakuru wari kumwe n'iki N'umugenzi wiwe. umugenzi we niko muzavuga umugenzi uzoza reka baguma gukora mu mutwe Uhungisha. wakoze mu mutwe none ibiki kuvuga biragusuka umuntu gukora mu mutwe utere hari rero tunyomoza mu pe Amen. tugukingire mu izina rya Yesu Kristo. tumukingire baragasima imbaraga z'Imana baragasima ubushobozi bw'Imana sibima nobre kanite etordini tampe iyo myaka turayanze jirarondre iyo myaka tampe tuzoyigira uri iwanyu Mw'izina rya Yesu. turayanze Mw'izina rya Yesu. Cyeyi cy'abadayimoni. sico mpamvu mureba akana keza nkaka ngo bagataye amapepo ngo kazomara imyaka ngo 70 uzamubwiraga ngo ibintu by'Imana no gukina abadayimoni ntibaryamye bari maso ko barakora ku manywa na nijoro icyo gituma uzubona abana b'abakobwa ukaza wibaza uyu mwana w'umukobwa amaze imyaka 40-38 gute ari mwiza ku isura iwabo basa neza nta kintu na kimwe bafite umuco ukibaza pourquoi ora abantu tibazi ko abadayimoni bataryamye bahagurutse kugira ngo bateho abantu amapepo babarwa genda usenge
unasikia uza makuru kugira ngo uje gusenga neza uzubanza ugasenga ukabona kuja gusenga oya ntimumvishe mwumvishe kugira ngo uje gusenga neza kugira neza ngo uje gusenga uzusenga warangiza ukabona kuja gusenga kandi warangiza gusenga iyo wagiye gusenga ugakomeza ugasenga ibyo niba nimuzoza muje gusenga muza mubanza musenge mubone kuja gusenga Baragasima. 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 Turanze. Wizina guys. Izina rya Yesu. Dutere haleluya. Oroha gato datowe. Oroha dutere haleluya. Sinza nkunda ngo nshikize gahunda. Tibikabeka. Ahubwo twokora imwe. Twarangiza tugataha. Ariko gahunda tugomba kwikora tukayinonosora neza. Twarangiza kwinonosora neza. Nukuri. Ndahimbere imbere y'isumba byose. Murebe ko aruzongera kumukora mu mutwe. Tumukingiye. Turebe ko aruzongera kumukora mu mutwe. Ube maso. Unasikia? Ube maso kandi musenge. Aricho mvuga. Nimugiye gitoya saka. None ko mpamubwira ko kunturumurira amaso. Ntundebe. Ntunyikirize ngo yego cyangwa ugende usenge. Ube maso. Numara gushima uzobona ibikomeye imbere y'Imana. Tugira ubunebwe. Tugira ubunebwe. Ugende wiyiteho usenge cyane ugira umwete kubera wowe. Wiyiteho. Kubwo kwiyitaho kabisa. Wiyiteho. Asenge kubwo kwiyitaho. Ishari we nibanda bagira ishari bagire gutyo. Abanyeshari nibazamura ibiganza. Ni baba anasema. Si mimi ninasema. Ni baba. Ni baba. Ni baba. Ni yeye ana. Dutere haleluya. Mashemeshi cyane. Bwana asifiwe sana. Semeni haleluya. Haleluya. Timutahe Arachakora. arakandi kantu gato mwamazi. Muzamuke gutya. Bone. Muzamuke hano gutya. Semeni haleluya. Haleluya. Yemwe twakoma amashi. Mene data maneza. Imana mugire neza. Arakoze. Twakeje kandi nawe yaduheza ngo wakibariki kwa neno na muomba kwa mwili yaduhezagiye kandi ijambo ry'Imana niriri. Semeni amen. Haleluya. Kuri yakije byinshi. Imana mumugisha. Amen. Bzoba byiza yo komeza kabana natwe. Niri kanisa njewe nkunda. Amen. Barampandana ngo nzoba revera paruwasi. Sinza nzobera revera nimbare muri Amerika. Nimba revera kanisa ryanje no gushamburiya no kwerekwa nibitangaza ntakindi. Ijambo ry'Imana utararyumvise nuko. Ariko njewe nimba revera ibi nibitangaza gusa. Shamburiya kuzura umwuka. Ijambo ry'Imana nyine tukakebaho tukaja neza no mu matere kuja kugira abantu ariko cyane Satani ije mu rusengero nategera intaya gitwaza ninjoro twari kumwe na Claude ukunta abadayimoni baje ku isi tuge gusengera umwana umwe nabi
yariko avuga ntabuvugira mu ndi yahanura suko kureka Imana igakora ariko tujya gusengera umuntu uga diabete akiri ari hano nawe arayikiza ari muno ndamubona aho araje ngwino namamubona neza ni wama pole cyane kandi ni indogano ni kumuka yambwiye tumusengere diabete indogano dusirimbe yes imumbere uko afite ikidakigera nka ko muhamuceceka Ego. bajya abantu bitwa bagito bama bankubitaho diabete hari abantu benshi ntahamagaye muri iki gisagara bakaza bampa amabwiriza ngo uzozubwira gutya noneho ngira stress y'ibintu bibiri ngira stress yuko narwaye diabete ngo ndangize ngira stress yuko bambujije kurya ibiryo nagazanye amaze ndababara ngo nzange ibihaza ngo nzange amateke ngo imyumbati ivu ngo isogo ngo amata y'ikivuguto kandi ngo ibyo byose nta masoda nta kantu karimo isukari bitari mwakunyu habe amaso musu nimbwa ngo haleluya nzagenda ni binini nimbi ngenda ni binini ku manywa na nijoro dushira ndahwera ngira ubwo inzara iranyica ntakirya inzara iranyica ndahwera ndapfa none ubu nyine ndi mukubijyo Amen. Zose Hallelujah, hallelujah. zose ndagenda nije ku baganga bampimye umupime baravuga ngo se byagenda aho izosubire turebe kano kana nakana no mwene gihugu ugwahida bite mama urakira none mu izina rya Yesu amen ukuri titwotarama oya kina toprada zinameleka reve ntabwo twotarama ngo gutaha n'umwana adakiza niba mara bazodavuga ngo muri kadepe ngo bazotarama Ngo ntamani haba. pira gakira kumuka Shangile bar des affaires. tibibaho Oya. mubwe ngo oya turaza mu izina rya Yesu Turaze mu izina rya Yesu. twanze kuno mwana Mu rwawe izina rya kwayo Yesu. mu izina rya Yesu Seredia usasira diabete mu izina rya Yesu mu izina rya Yesu imbaraga z'abadayimoni banga sadayimo zisindwe mu izina rya Yesu mu izina rya Yesu turase ucuranga ibufira sha ibufira turanga umukunga nyawo Mesa bande. banzureke kamabwira ijambo rimwe mwituze nimureke nimubwe ngo ame Amen. tena ame Amen. nari nicaye nari numvishe ndushe kandi nari numvishe nsa naho herereje amasaha ariko rero akanya kangana gutyo twese uko tungana tugira iki ishaka dutabara uno mwana ushaka wicara uhudumiyaho nushaka uhaguruka uhudumiyaho tugira ishaka n'umwete mwinshi nidushaka dusoreze kuri icyo dutahe uyu mwana ababyeyi biwe bavuga ngo muri ese kadepe muri kadepe Haba kadeze muri karavana kadeze Kadezi. muri kadeze ngo hari imana yakijije umwana Ugwaye ngo diabete. diabete haleluya Allo. Meteza va. izina rya Yesu tuvuge ngo mana we curanga maze curanga data curanga utibura umukunga nyawo mana we mana ngora
y'imbaraga mana y'imbaraga mana y'imbaraga mana y'imbaraga usezere abadayimoni urakoze Yesu kitangaza mama ana alipata amridela tata salafa safala kota ikina tafra la شوف يا فنان بعد زويزو نرجع معنا ما نسيح زويز لا كبرت انا تلا غارب نوت انت فسان افرياد مش تصامبر ingriazione عندي نكت برغا سيمانا سيغاغا برغا سيمانا برغا سلا دايما برغا سيمانا بيت فسان aba daimoni basi في سلا غاردا دا سلا فرياد hirashishu ما تفر ijuru rishura hirashishu
cyawe urimanuke sanzure ryerekana Witamura. ibintu zawe urakoze Yesu mushe gusenga mureke ntere haleluya ba tera cyane munakire cyane tere haleluya kandi tuzerekeze amaboko yacu kuri uyu mwana Imana mani imbaraga zawe oh zirakomeye zirakomeye mani imbaraga zawe n'imbaraga zawe zirakomeye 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 imbaraga zawe n'imbaraga zawe zirakomeye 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 haleluya Bwana asifiwe. amen Mwene data arakoze hanyuma abakuzanye bazogenda iwabo havuka batuzanira isukari n'umunyu waho tuzofunga iminsi 3 iyo gahunda nyuma y'iyo minsi 3 yose isukari n'umunyu Imana yavuze ngo hari ikintu tuzofata kiri ahantu yarangiza n'umwana akaba muzima Bari. teka ryose